le páirteag símathe gol, anna ardanatha. Má hinnta rí go háardaratha bála deas ag belan hún, le fáilte rút a nathíon áit ó ág agus cheann má hén túin. Mas maidla trar gan ala, tá siad an sin le feiceáil, slíomhte arda agus glanna dibhne ó chléomhú thuí go háit na niún, ní láit níos deise. Na glanna geise atá cartaí poist ar fud an dún, tá brach agus bradan sa nón ar bhailún, is carcha frí ar an bhún, tá bá agus géirí ins na parcanna, ina lí go soccer nag ina go cún, ceol na níon a mar na gríomhán, ó, tharú sé den síl honsún. Bíonn ceol agus siamsa an san níthe agus canú áran mar sin dá ré, bheith brúnort naite agal agus ní. Heag le fannacht le filiúin.